Hi everyone, my name is John Anthony, and once again, if you are not a first timer in this class, then I welcome you back. And if you are a first timer, so I hope nga nanakay background knowledge Java programming and programming concepts in general. And if you are still a newbie, then I suggest nga inyong i-review ato ang mga previous topics na gipang discuss sa previous nga discussion, no? Just to make sure nga na may mga prior knowledge and mag-grasp ninyo ang idea easily or at least with kanang confidence nga dali ra ninyo masabtan ang atong ipang discuss for today. So, today we will be discussing about how to manipulate data in Java programming. So that means it has something to do with Java variables and data types. But before that, ato asang i-conceptualize kung paano ba jud ginahandle ni computer ang mga data nga ato ang ipangsulod sa computer. Okay, so for example, if ikaw as a user nag-input ka og data with regards to your age. For example, nag-input ka using your keyboard about your age, which is 26 years old, di ba? Pag type nimo sa 26, ang katong 26 na value, automatically to siya ma-store sa imuhang memory or sa imuhang random access memory sa imong computer. And inside sa imuhang RAM, na ay mga certain location kung asa ma-store ang inyong value. And katong mga location kay naato siya addresses. Ang kasagaran nga mga addresses kay in a form of kanang alphanumeric nga kuan kanang string. So, it's basically hard to remember kung asa naka-store imong value, di ba? Maglisod si CPU og remember kung asa naka-store ang imuhang value nga location. Kay most of the time ang good, ang mga value nato random ang iyang pagka-store sa different location kung asa available dito siya ma-store. So, it's hard to remember kung asa ang iyang location. So, the brilliant minds in the field of programming, they came up with an idea na instead ang addresses ang gamiton as reference, why not atuwa siyang butangan og pangalan? Butangan na to siya gilhanan kay para every time nga i-access na to ang value sa location, then we will easily identify the certain location kung asa siya naka-reside. Kay ato lang tawagon ng variable name, then makabalo na dayon ta nga dito aday nga location, and that's how variables na concept came to be in programming. And basically, variable is just the name na ato ang ginahatag sa location sa ato ang value. And at the same time, it can only hold one value at a time. So, for example, if ang isa ka variable na gunit siya og data with your age, tapos imuha siyang pulihan og another data, mailisan matanggal tong dati and then ma-replace og bag-o. So yeah, one value at a time. Always remember that. And on the other hand, we have what we call data types. So kung si variable is like the container, or it's like a container nga naay pangalan kung asa nakastore imong value, so data type on the other hand is like siya ang nag-define kung unsa nga data ang pwede ma-store sa imuhang variable. 'Di ba? For example, sa inyong kusina, you have mga different condiments. For example, you have toyo, you have mantika, you have suka, you have asin, 'di ba? And then para dili magkakambyo-kambyo ang mga sulod, ginabutangan ninyo label, di ba? For example, this container is for mantika, this container is for suka, this container is for toyo. So naturally, mo to atong ginasunod nga guide kung unsa atong isulod ng mga condiments ana niya container. So bawal dili na magkakambyo-kambyo, di ba? Kay kung magkakambyo-kambyo sila, so basically bawal jud na siya, mahitabo. Mag-error jud dapat kasaban jud dapat ka sa imong mama. So the same lang gyapon na siya sa programming. So sa programming, kung si variable ang container, si data type ang naga-define kung unsa nga data ang masulod dito sa imuhang variable. Okay? And at the same time, si data sad ang nag-identify kung unsa nga mga operators ang pwede ma-apply or pwede na to ma-execute ana niya nga variable. Let's say for example, kani sa inyo nakita, you have int, that's the data type,
and then the age is the variable. So int age equals 20. So 20 is the value nga imuhang gi-assign sa age nga variable nga naay data type nga int. So meaning si age can only handle a value nga numeric. So pag may nga nagutawag int, it's a numeric value. So meaning si age numeric lang ang pwede niya ma-handle. And at the same time, kay numeric man, then maybe we can apply multiplication, division, subtraction, addition, and so on and so forth. So siya ang nag-identify kung unsa nga operators ang pwede ma-execute sa isa ka variable. Okay? So remember, variable is the container, and then the data type, siya ang nag-identify kung unsa nga value o unsa nga operators ang pwede ma-execute ana niya nga variable. Okay? So talking about data types, we have different categories of data types. The first category is the primitive data type, and the second one is the reference data types. So, unahon sa nato sa primitive data types kasi primitive data types mismo naabot siya mga subcategories, 'di ba? So, ang pinakauna nga subcategories ni primitive data type is what we call the integral data type. Pag moingon tag integral data type, these are mga whole numbers. Let's say for example, negative or positive numbers, basta walay decimal points, those are integral data types. Ang pinaka-basic example sa integral data types kay si byte, kanahin yung nakita sa screen, si byte, si short, si int, and si long. So kana silang upat, these are examples of integral primitive data types. So unsa may pinagkaiba nilang upat? Well, ang ilahang size and at the same time ang ilahang range. For example, pag moingon tag byte, byte is only 1 byte. Okay, 1 byte lang ang iyang size and ang iyang range kay 1 byte lang man, so gamay ra kaya na siya memory allocation. So ang iyang range is from from negative 128 to positive 127. Okay? So kung ang imuhang variable kay naalang dra nga range within lang sa range nga negative 128 to positive 127, so possibly pwede kang mo gamit og byte nga data type. Okay? On the other hand, we have short. So, si short is 2 bytes ang iyang size, and ang iyang range is medyo dako-dako. So, you have negative 32,768 up until positive 32,767. So, nanay, for example, ang range imuhang value is within lang ana nga mga numbers, then you can use short. Okay? On the other hand, we have the int. Ang int is mo ang pinaka-common ginagamit because usually mo ang mga value nga gina-input nato sa computer kay not necessarily mo abot og billions, di ba? Or trillions. Nonetheless, kung millionaire ka or if billionaires ka, ningan ana nga situation. So if mga common lang ang mga numbers, let's say for example, your salary, your the a distance from one place to another. So naara jud na siya from within negative 2,147,483,648 up until sa iyahang positive nga equivalence. So ipag ingunana lang iyang range, then you can use int because the size of int is 4 bytes. Okay? On the other hand, ang pinakalas, ang pinakadako jud size is ang long. Because as you can see, 8 bytes ang iyang size, and it can store numbers from possibly, I think it's more than trillions, di ba? More than trillions ang iyang range. Negative to positive. Okay, so as you can see here. So, if moabot na lang ang mga numbers ang imuhang kinahanglan, then maybe you can use long, but it's very seldom lang na siya ginagamit because I don't think there is any person nga moabot og ningon ana iyang kwarta not unless about distance, di ba? Kaya na may mga distance nga grabe na jud kalagyo. So, maybe long ang imuhang gamiton. Okay? So, another nga subcategory sa primitive data types kaya ang ginatawag na itong floating points. Okay? So there are two types of floating points. We have the float and the double. So ano ba ang floating points? Well, floating points are still numerical values but they have decimal numbers. Diba? Naay decimal numbers. Ang other terms ano nila kay mga real numbers. Gitawag na to sila real numbers because usually magod basta moingon tawag mga numeric value dapat naa jud siya decimal point kay bisag for example moingon tag age, let's say for example I am 26.5, di ba? 5 months, something like that. And then sa salary na yung mga centavos, sa mga distance na yung mga
For example, 82.5 kilometers. So those are real numbers. So we can use floating point for that, and ang float is actually mas lower ang iyang size. We have 4 bytes compared kay double, which is 8 bytes. So unsa may pinagkaiba nilang duha? Well, it has something to do with the range sa ilang decimal point, because from what you can see, float can have from 6 to 7 decimal points. On the other hand, double is 15 decimal digits ang iyang kaya ma-cater. So usually ang pinaka ginagamit diri is ang double, just to be safe, kay kung maingon mo gud taog mga real numbers, na possibility nga walampas pa jud na og 7 ang iyang decimal point, no, if we are to be honest with the kuan jud kanang accuracy. And then aside sa floating point, we also have the booleans. Pag boolean gani, it's one bit and duha lang kabuk yang literals. Boolean is not kuan ha, a boolean is not a numeric. It can only be either true or false. So pag ang imuhang variable is mag-handle og value nga true or false, then you can use boolean. Okay, ginagamit na siya sa mga boolean expression, mga kana mag-compare gani ka. Let's say for example, 1 is greater than 0, which is true. So ningon ana, kasagaran ningon ana ang ginagamitan sa boolean. And then last sa primitive data type is the character. So pag may yung the character, usually ka mga characters na makita ninyo sa inyong keyboard, 'di ba? Mga ASCII characters, I would suggest nga i-refer ninyo na sa inyong ASCII table, because as you can see, i-search na to ang ASCII table. Okay, so daghan magug kaayo og mga characters. Okay? Because aside sa kana alphabet og sa mga digits, you also have like for example ang space bar. So if you notice here, mo na ang mga characters, 'di ba? I'm not so familiar with this kani, pero ang pinaka basic nga mahibalaan ako dire is of course the escape nga character, and you have the space. And from space, you have the mga symbols, and then you have digits. And then, of course, the alphabets. The uppercase and the lowercase ng alphabets. And if you notice, naa siya yung mga equivalent ng mga decimal values. Naa siya yung mga decimal values. For example, pag may yung tag 117, it's equivalent to letter U. Pag may yung taog 89, it's equivalent to capital letter Y. So those are characters. Okay? Pag characters gani, you can use the Java data type na char. 2 bytes, and it can only store a single character. Isa lang dyan naka-character. For example, character A, character B. Bawal ka mag AB. Kaya kung mayroon kag A, B, C, D, those are string na. Dili na siya character, di ba? So, one character lang at a time. So, that's the primitive data type. So, on the other hand, we have what we call the string. String is actually a reference data type. So ako lang sang i-explain sa inyo ang reference data type. Kung sa primitive data type, numeric or character or kanang mga boolean values lang, ang primitive manggod, every time nga mag-store ka og primitive values, ang katong value sa memory location, store to niya directly sa variable. Meaning, for example, you have a memory location, dito na sulod ang imuhang value, naara po dito ang variable. Meaning, directly connected ang imuhang variable sa value nga na-store sa location. Okay? On the other hand, ang reference data types kay medyo complicated. Let's say for example sa string. Pag may yung tag-string, kuha ni siya ka ng mga sequence of characters. So let's say for example, may yung na kanang hello world. Diba? Each letter is a character, pero kay daghan man ang characters so it's a string or a sequence of characters, ang tawag na is string. Okay? So kasagaran, mga sentence, mga statements, paragraph, mga nana mo na siya ang string. So ang mahitabuan na is, every time nga mag-store ka og string, ang imuhang value is store niya somewhere sa imuhang memory location. So, store niya somewhere, tapos kuhaon niya ang address ato. Niya katong address, mauto ang iyang store dito sa imuhang variable. Okay? So, I hope na gets ang idea ha. Kung sa primitive data type, ang imuhang value
i-store niya sa imuhang variable sa reference data type ang imuhang value, i-store niya somewhere sa memory location, and then kwaon niya ang address karon ang iyahang store dito as a variable. Meaning, ang naa sa variable is the address. Mao na siya gitawag siya reference data type. Kay naka-reference lang ang naka-store dito as a variable. Muna siya gitawag siya reference data type. There are several types of reference data types, pero ang pinaka-common of course is the string. Okay? Other than that, we have the object, array. But now, let's focus on string. So, next is, of course, how do we apply this on our code? So, ako na siyang i-demonstrate. Okay? So, ang syntax on how to write or how to declare a variable, magsugod jud of course with the declaration of the data type. Imuhang i-identify kung unsa ang data type. Let's say for example, I want my computer to store a value for my age. So akong age is 26 years and 5 months. 7 months. So that's 26.7 for example. So unsa man nga data type ang pwede sa 26.7 or sa age? Di ba double? You can have double. Double. And then I'll have to write the identifier, for example, age. Like I've said before, every time nga mag-provide ka identifier, you have to make sure that the identifier makes sense. Na ay sense dapat. Dili siya dapat naglihis dito sa value nga imuhang ginastore. And since I'm storing my age, storing the value of my age, so I'll name it double age. Okay? And then I can assign the value. So let's say, for example, 26.7. Okay, take note na optional ang pag-assign ng value. You can do it later or pwede pod karon dayon. For example, I have double salary equals double salary, lang sa wala sa ko gi-assign nga value, and then later na ko magbutang og value. So let's say for example, 890.7. So nana, pwede pug ka maka-declare og multiple variable in one declaration. So let's say for example, int x is equals to a. Separate lang nimo sila via comma. So comma y is equals to 10 and then z is equals to 11. So you can do it like that, di ba? So yun lang kaayo. And then let's say for example, sa boolean, di ba? Ang boolean ang medyo complicated. Dili siya complicated pero dili siya numeric. So ako lang hatag ang example. So we'll have boolean. Let's say for example, bool equals true. Pwede po ka magbutang drag false. It depends kung unsa imuhang gusto. Diba? Pwede po siya false. And pwede po siya mga statements. Let's say for example, we have int a is equals to 10. And then pag abot diri sa ubos, we'll have int b is equals to 11. And int c, pwede po siya ningon ano yun, a plus b. So meaning, ang value ni A which is equals to 10, ang value ni B which is equals to 11, so autos lang i-plus. So that means 10 plus 11, so 21. So ang value ni C is 21. Yun ana, di ba? So I hope na-gets ninyo. Okay. So let's proceed with characters. So sa characters, like I've said, one character lang. Diba? Mag-base mo dito sa ASCII table kung asa nga character inyong gusto dito. Pero ang pinaka-common dyan nga characters kay ang alphabet. Diba? Ang alphabet mismo or ang digits. So let's say for example, char ch1. Let's have, yung ano niya pag-declare sa value sa imong character na kay one quote. And then, sa tungak niya, of course, ang value nga imuhang i-declare. For example, char ch1 is equals to a. So you'll have one quote. In one quote niya sa between niya is a value of course. Okay? Take note nga sa character magkaiba ang, let's say for example, maingon ta og h2 equals 9. Okay? In num equals 9.
Okay, so take note nga sa character, magkaiba ang character nga digit ug ang number nga digit. Okay? Because as you can see here, it's not a numeric value. Okay? Dili nimo na siya pwede ma-plus, ma-divide, ma-minus, ma-multiply, so on and so forth. Because 9 here is a character, not an integral or a floating point nga value. 'Di ba? So magkaiba ni si 9 ug si kani. Take note of that. Alright? So pwede pa di mo i-declare si char, si character, for example, pwede pa di mo siya i-declare something like this. Okay. Di ba, sir, ingon ka, sir, nga ang character, dili siya numeric. So, nga nung 90 kadra, di ba, numeric man ang 90? Yes, it's a numeric value. Pero, ang gina-represent ana ni 90 dra is not a numeric nga value, but a character nga value. So, kung atong basihan sa ASCII table, i-check na to balik ang ASCII table, ha? So, if you notice, sa ASCII table, na ay mga numeric values diraa, or in short, mga decimal values. Pangitaon ni mo si 90, sa kaya si 90 diraa. So, as you can see, dara si 90, oh. 90. Si 90 is character Z. Naa siya gina-represent na certain character. So, meaning, kana tira ang imuhang 90, although numeric na siya, pero it points to a certain character, not necessarily a numeric mismo. So, pag imuha ni siyang i-output, for example, i-output nimo si CH3, ang mugawas is dili 90, but letter or character Z, as you can see. Tara. Okay? So, please remember that. Alright? So, I hope na nasabtan ninyo na siya. Next is the string. Okay? So, we'll talk about string. So, paano ba mag-declare string? Of course, you'll just have to write string. And then, ang iyahang data, ang iyahang variable. Let's say, for example, name equals, and then you'll have double quote na this time. Kung gaina sa character kay one quote lang, this time you'll have to write double quote. Okay, so as you can see, pwede ko makasulat ra bisag kung sa kataas na statement because I'm using string, and kung imuha na siyang i-output diri alright, so as you can see, right, so you'll have John Anthony na output. Okay, so that is how you declare a variable. Now let's proceed on how to declare a constant variable. So from the word itself na constant, these are variables nga ang value kay dili mag-change. And if naka-remember pa mo sa atong discussion with regards to non-access modifiers previously, there is a way for you to declare a constant variable by using the final nga keyword. Okay? Paano ba mag-declare og constant? So, unsa ba nga kasagaran nga mga value ang constant? I think pi ang pinaka-basic example na constant value kay ang pi always man 3.14, di ba? So, pag mag-declare ka double pi equals 3.14, so pi here is not constant. Pwede na siya ma-change anytime. So, if gusto niyo siya maging constant, then you'll have to write final na keyword. So, this time, pi becomes constant and dili na siya ma-change. So, take note, kung butangan ako siya pi equals 3.5 dili sa ubos, mag-error na siya because bawal na siya ma-change because naka-final na siya. Okay? So, that is how you declare a constant. Okay? So, I hope nasabtan na niyo. Now, let's proceed on the variable scope. Okay? Kung previously, sa ato ang previous nga discussion, we talk about scope using the access modifiers. Di ba si access modifiers ang nag-identify kung asa lang kutob ma-access ang isa ka class, method, at saka variable. But you can also determine the scope of the variable locally, or meaning sa isa lang nimo ka class. Okay, so we have three types of kanang scopes of variables. We have the class level scope. We also have the local scope or the local variable. And last is the block level scope. Okay? So, ato na siya isa-isahon. Let's start with the class level scope.
Pag may into class level scope, these are variables nga gi-declare outside sa imuhang method pero inside sa class. Remember, class variables or class level scope are variables declared outside a method but inside a class. So asa diri dapit na to siya declare? Draa, di ba? Gawas sa method but inside a class. For example, we'll have double diba? Ano na lang? String gender equals male. Okay. So if you notice na change ang color ni gender sa iyahang pa, di ba? Sa susulod diri kaning mga data, mga variables diri kay medyo brown yung color, but this time nag blue siya because gender nga variable here is a class level scope variable, meaning ang tag-iya sa iyaha is si class. And meaning, global siya, ma-access siya all throughout sa imuhang class. Ma-access siya sa different methods. Kung makabalo na kaon saon pag-create og another method later on, then si class level scope nga variable, ma-access na siya bisag asa nga method for as long as within sa isa ka class. Okay, that's class level scope variable. On the other hand, we have the local scope or the local variable, and kani sila, kani atong ginapang declared sulod sa method, these are examples of a local variable. Okay? So, ganun gitawag siya local variable. It's because gi-declare di mo siya sulod sa method. So, meaning ang iyahang scope is also within lang pod sulod sa method. Dili siya ma-access sa laing method. Draa lang dyan siya ma-access sulod sa method kung asa siya gi-declared. And that's a local variable or local scope variable. Next is the block level or the block level. So, block level actually is variable nang gi-declare sulod sa isa ka block of code. Usually, let's say for example, conditionals or loops. I'll show you a basic example na lang. Let's say for example, we have if 1 is equals to 1. Example lang niya, so this one is a conditional statement. So, sulod sa itong conditional statement, mag-declare ko int xx equals 20. So, kana si xx diraa, ang scope lang po ana niya is within lang po ana nga statement. So, sa gawas ana, for example, diri, wala na siya. Di na siya pwede magamit ra. For example, ito i-output ha. So, if you notice, gi-output na ko si xx, pero nag-error siya tungod kay ang scope niya dili na kagawas dra ang statement. So, kung akong ibalhin, kung ako ni siyang ibutang, kanik si system.out, ibutang na ko siya with input sa block of code, wala na siya nag-error because same na sila og scope this time. So, that's the difference ni block level scope. Okay, so take note how we have the class level scope katong gi-declare outside sa method but within the class ang scope niya is all throughout the class bisag asa sa class. And then another one is the local variable nga gi-declare sulod sa method, meaning ang iyang scope within lang pod sa method. And lastly, we have the block level scope nga ang iyahang declaration is within sa isa ka block of code, for example, loops or conditionals. So ang iyang scope dito lang pod sa iyahang block. Okay? So that's the concept sa iyahang scope. Okay? Alright, so next nga itong i-discuss is what are the different operators that we can use on our variables. So, technically, pag may tag operators, ang pinaka-common dyan nga masulod sa itong mind are the mathematical operators. So, we have the arithmetic operators, we have the addition, subtraction, the multiplication, and division. And then, added lang siguro ang modulo, which is it's an operator that returns a remainder. So, for example, you have 5 modulo 2. So, di ba, pag i-divide mo ang 5 of 2, you'll have 1 nga remainder. So, ang answer is 1. So, 5 modulo 2, the answer is 1. And then we also have the increment. So, as you can see, it increases the value of variable by 1.
So for example, mag-declare ka og int x equals 1, tapos nag-x plus plus ka, the value of x becomes 2. Okay? On the other hand, we have the decrement, which is the reverse of increment. Mag-minus siya og 1. So those are the different arithmetic na operators nga atong gamiton. Take note lang as a multiplication, we are not using the x na symbol, but we are using the asterisk na symbol instead. And on division, we have the forward slash. Okay? Other operators are the assignment operators. So assignment operators are basically just kuan kanang parana equal sign. Let's say for example ha, ato na lang i-demonstrate diri as ato ang code para mas masabtan pa dyan. I'll erase this one. Alright, so we have, let's say for example, int x is equals to 10, int y is equals to 11. Okay, and then we'll have int z equals to, for example, gusto na to i-add si, let's say for example, x and y, di ba? Moingon lang kag x plus y. Something like that. Okay? So pag may tag arithmetic assignment operators, ang pinaka-basic example of course is the equal symbol. So ang yang logic is ang biggest variable sa left side nga variable, i-combine niya ang value with the value nga naa sa right side. Okay, so left side and right side, i-combine niya. Okay, so for this example, so x doesn't have any value, and then naka-equal niya ang naa sa right side kay 10, so meaning i-combine niya, so x becomes 10. Alright? So what if maingon ta og x plus equals y? So what's the value of x right now? So like I've said, ang value sa left side o ang value sa right side, i-combine niya. Okay? So ang value sa left side is 10, di ba? And then ang value ni left side is 11. So that means with the presence of plus symbol, that means we will have 10 plus 11. 10 plus 11, so you'll have 21. So kinsa karon ang mogunit sa value na 21? Is it x or y? The answer is the variable x. Okay, so meaning si x karon ang mahimong 21. Okay, again, ang value ni x which is 10, ang value ni y which is 11, i-add na to all together, so mahimo silang 21. Ang mugunit sa value nga 21 is si x. So kung i-output nimo ni this time, right? So you see, the answer is 21. Okay, so I hope na gets na. Okay, so same thing if mugamit ka og plus, minus, and then divide, and then the modulo, or even the multiplication, the same na sila tanan. Ningon ana ang situation. Left side, i-combine kay right side, and the result will be handled or will be assigned to the left variable. Ana lang. Okay, so napatayuban ng mga operators i-discuss. We have the comparison or the relational operators. So usually ginagamit niya siya to compare values, to compare two values. For example, I compare ni mo si 9 as equal to 8, something like that. So the answer is either true or false. So Boolean is siyang expression and it's unsettable by either true or false or yes or no, something like that. So we have the following symbol or operators. We have the equal to symbol, so double na equal. We have the not equal or the exclamation point equal, so that's not equal. We have the greater than, the less than, which is the same pa rin sa mathematical na concept. And you have the greater than or equal to, or the less than or equal to. So ato na lang siyang i-demonstrate for mas masabtan pa jud, para mas masabtan. Let's say for example, we have, okay, so ito lang siya sa 23. So let's say for example, we have Boolean. Boolean, bool. Ano, design, magkwanta, mag-declare ta og ingan ana. Alright, so let's say for example, may yung tag x greater than y. Alright,
So, pila ba ang value ni x? Di ba? Ang value ni x is 10. Tapos, ang value ni y is 11. So, sa tuwang expression, we have x less than 11. Is 10 less than 11, di ba? Ang answer is false because x is, mali pala. So, ako lang i-clarify. So, di ba, ang value ni x is 10, tapos ang value ni y is 11. So, sa statement diriya, x daw is greater than y, which is false because x is 10, y is 11. So, basically, less than si x, di ba? Dapat. So, ang answer diri sa iyang expression is false. So, meaning, ang value nga mugunit kay false kay ang kaning variable nga bool. So, kung imong i-output si bool, so you will get false. Okay? So, kung imuhang ilisa ng statement, for example, let's have not equal. So, si x daw, not equal to y. Diba, x is 10, y is 11. So, 10 is not equal to 11, which is definitely true. Kung imuhang i-run, so you'll get true nga result. Okay? And then, same lang po sa equal. So, it's a test for equality. So, what do you think ang result? Ang result, of course, is false because x equal to y is false because 10, si x, 11 si y. So, dili sila equal. So, ingon ato ang iyahang paggamit sa relational or comparison operators. And then we also have the what we call the logical operators. Nalantay duha ka klase nga logical operators. We have the logical and tulo pala. We have the logical and, we have the logical or, at saka sa logical not. If naana mo yung background sa truth table or mga logic gates, I think familiar na mo ani nila. Pag mo yung tag and, di ba, usually dapat both true ang each side of the equation or the expression. For example, when ka true and true, the result is true. Pag mag-false ang isa diraa, automatically mag-false na po ang iyang result sa Boolean expression. On the other hand, you have the logical or. Sa logical or, it's either true, basta na ay isa ka buok true sa ilahang equation, automatically siya mag-true. For example, may tag true or false, the answer is true. False or true, the answer is true. True or true, the answer is true. Mag-false lang siya pag kapwa sila false. And then on the other hand, we have the logical not. Ang purpose lang ani is i-reverse niya ang result. So, let's say for example, true, let's say for example, 5 is greater than 3. Diba? Ang answer is true. Pero pag magbutang kag logical not, ang true mahimong false. Iyahang i-negate. So, negation or reverse ang iyahang result. So, just to demonstrate lang kung paano siya gamitin, let's for example, i-grupo na to sila ha. So, let's say for example, we have x greater than z. And then, butangan na itong and, magrupo na po ito diri og y not equal to x. Alright, so ang buhaton is, ato asang i-define ni siya kung unsa ang iyang result diri. So, x is 10, z is 23. So, 10 is greater than 23. Is that true or false? Diba false? So, false ang result niya diri. Dere, y is 11, x is 10, so 11 daw is not equal to 10. That's definitely true. So, true ang result niya. So, that means false and true. So, ang result is, of course, false. Kaya na may false, nag-isa, di ba? Diba remember, sa logical and, pag na-ay false isa, automatically false. So, kung mugamit ka or, so you have false and you have true, so you will get true. Kaya bahalag isa lang kabukang true, automatically na siya mag-true. But let's use negation. So negation, so exclamation point. So ang result ani of course kani ang result ani niya is true. But since we have a logical not, automatically niya himuong false. So that means false or false. So ang answer is automatically false. I-negate niya ang result. So that's the difference among the three logical operators sa sa Java programming. So if you're asking, sir, in what instances na magamit ta og mga logical
operators and kanang comparison operators. Well, usually ginagamit na sila if moabot na ta sa point nga mag-discuss na ta sa conditionals and at the same time sa looping. Okay? Sa mga control structures na sila, because the control structures mo good, you need to control the flow of your program by deciding whether to take an action or not, or or in short, it's magdedepende siya if true or false ba nga to ang statement, di ba? So mo na mga situation nga mogamit ta og kanang logical at saka comparison operators, but usually ang pinaka-common is, of course, ang kaning tulo. We have the logical operators, the comparison operators, the arithmetic operators, and sometimes kung gusto ninyo og shortcut, you can use the assignment operators. Okay? So, I hope na-gets sila. Alright? And next is ang next na i-discuss na to is, of course, the conversion. Because it's very important jud nga ato ang mahibal-an nga dili ka basta-basta o assign o isa ka variable from one data type to another data type. Okay? So, let me just, alright? So, if you notice, diri sa Java data types, okay, so actually naka-arrange ni siya in a hierarchical manner. So if you notice sa mga numeric nga mga data types, pinakaibaba si byte, pinakaubo si double. Okay? So actually gi-arrange ni siya from the lowest to the highest nga size. Ang pinaka-highest size, of course, is si double. Okay? So ganito kasi yan, dili ka pwede ka-assign o isa ka variable nga ang data type kay gamay, ay kay dako, no, mali day. Dili ka basta-basta assign og variable nga ang data type kay dako padulong kay variable nga ang data type kay gamay. Why? Because of course dili magmatch ang ilahang size. Okay, so imagine yourself, let's say for example, you have a chair nga pambata. Okay, ang chair nga pang 6 years old. Hinaay ning lingkod nga adult, let's say for example, 45 years old, niya obese pa jud. So basically, katong imuhang bangko, maguba jud to siya. Kay dili man siya maigo dito sa pambata nga bangko. So ningunahan ang logic. Dili ka kasulod og isa ka value nga ang data type kay dako padung sa isa ka value nga ang data type kay gamay. Okay? So, pero pwede reverse. Pwede ka nga isa ka value nga ang data type kay gamay, pwede siya i-assign sa value ang data type kay dako. Because again, talking about the chair nga logic, so let's say for example, you have a very large chair nga pang adult, so basically pwede na siya lingkuran sa mga bata, di ba? Kay maigo man sila, dili man maguba ang bangko kung lingkuran sa bata. Okay? So that's the kuan. So just to remind you lang kay para dili magka-error ang inyong program. For example, let's say for example, we have int x equals 10. So int is 4 bits, di ba? 4 bits si int. And then you have let's say for example, long. Tatog long y equals x. So if you notice, wala siya nag-error. Because x is 4 bits, and then si long is 8 bits. So madawat ni y si x. So madawat ni y si x because ang memory allocation ni y is 8 bits. Ang memory allocation or ang size ni x is 4. So 8 can accommodate 4. That's okay. But let's say for example, balihon na to, imo na to siya long, and this time x ay int. So if you notice, nag-error. Because long is 8 bits, int is 4 bits, so meaning si 4, dili siya pwede maka-receive og 8 bits na size. Ana lang ka-simple. Alright? Ana lang ka-simple ang ihang logic. And the same thing po nga si double, let's say for example, we have long z, long num1 equals 23.
double num1 equals 23.5. For example, double num1 is equals to 23.5, and then you have long num2 equals num1. Sir, di ba si long o si double, pareho raman sila og size? Ang size nila are both 8 bits. Yes, pareho silang size, but remember, the double has a decimal point. Naay decimal point ang double. So medyo dako gyapon siya og kanang mas dako gyapon siya og kanang allocation compared kay long. So that's why double cannot be assigned to integral data types. So si floating point dili nimo siya pwede assign kay integral nga data types because mag-conflict ang ilang size. Kay si long manggod ay si integral manggod wala siya decimal point, si floating point na siya decimal point, so mag-conflict ang ilang data types. Okay? So be careful of that. Now, sir, what if i-insist jud nako nga let's say for example si double i-assign ako siya ka integral data type? Is that possible? Yes, definitely possible, but you'll have to go through type conversions. Mugamit ka og type conversions, or basically imong i-convert ang ilahang mga data types. Okay, just to give you a demonstration. For example, there are three types of kanang conversions. By the way, there are three types of conversions. Ang pinakauna is the automatic conversion. Si automatic conversion is mahitabo if ang imuhang ang value nga imong gi-assign kay ang value nga imong gi-assign kay maigo didto sa value nga imuhang gi-assign. Let's say for example, let's say long int a equals 10. Then long b equals a. So, di ba, wa man na siya problema. Kay si B is 8 bits, si int kay 4 bits. So, dawato ni 8 si 4. So, that's automatic conversion. Automatic na niya nga ma-convert into long si A. Another example of automatic conversion is this. Let's say we have short x equals 2, and then you'll have double y equals x. So sir, di ba niingon ka dili nga conflict ang integral ug ang floating point pag imuwas lang i-assign. Conflict sila if si integral ang mo receive kay floating point. Pag si integral ang mo receive kay floating point, problematic jud. Pero pag si floating point ang mo receive kay integral, wala problema, automatic conversion ang mahitabo ana. So if you notice, short x is equals to 2. Kaya si x, gi-assign na to siya kay double y. Diba? So, double y equals x. So, pila karon ang value ni y? Some will say 2. Well, you are half correct and half wrong. Why? Because 2 is a whole number. And since y is a double or a floating point, meaning na kasi decimal point. So, ang answer is that ang value ni y becomes 2.0. Okay? So, just to prove my point, okay, so i-output na to si y. See, you have 2.0. That's automatic conversion. Okay, so let's proceed on the other example, and this time we'll have type conversion. Type casting or explicit conversion. Explicit, I'm not sure kung tama bang spelling. So explicit conversion, or what we also call this as type casting. Okay? Mahitabo ang typecasting if katong ako ang giingon gay na katong mag-conflict gani nga ang receiver is much less than the giver. So kung tahay ang mo receive kay mas gamay og size kaysa sa nang hatag, kinahanglan kay mo gamit og explicit conversion or typecasting. For example, we have int AA equals let's say for example 5, and then gi-assign nimo siya kay byte BB equals AA. Alright? Remember, byte is only about one bit, and then si int kay 4 bits.
So magkuan sila mag-conflict kay ang mo receive gamay kaysa sa nang hatag. So kung tayo gusto jud mo insist nga I really want AA to become byte. I really want this integer value to become a byte value. Is that possible? Yes, it's possible by typecasting. So unsaon pag typecasting butang kadra og kanang duha ka parenthesis and then ibutang nimo ang data type nga gusto nimo i-convert ang value into. So for example, si AA gusto mo na to himuong byte, so we put byte. And automatically na siya mahimong byte. Okay, so wala na siya nag-error, di ba? And then another one, for example, we have short, let's say double XX equals 25.25. And then you'll have uh, int yy equals xx. So as you can see, mag-error pa rin because ang mo give ay kay ang mo receive kay integral tapos ang mo give kay floating point. So nag-error siya, but if you really want to insist nga i-convert si xx which is double into a int data type, then you'll have to do typecasting. So same pa rin no, ibutang na to ang int kung asa na to siya gusto i-convert. So, automatically, na si xx, mahimo na siyang integer. But the question is, what would be the value of yy? Unsaon na to pag-determine kung unsa ang ma-receive na value ni yy? Is it 25.25 pa rin? Is it 25.0? Or is it just 25? Remember, in programming, um, ang integer doesn't have a decimal point. So the answer is 25 na lang. Matanggal ang yan decimal point. As you can see here, wait, yy pala. So, as you can see here, ang 25.25, mahimo na lang 25, ma-eliminate ang decimal point if we convert a floating point towards an integral na data type. Okay? So I hope na gets to ninyo. Ang next nga conversion is what we call the parsing. Usually ginagamit ang parsing if we want to convert a string value to a numeric value. Okay? So pwede di ay string nga ang string ma-convert into a numeric, di ba ang string kay mga kawan man na kanang letters? Well, apil man pod ang digits. Pwede man pod mahimong digit ang string, di ba? For example, we have string num equals 1, 2, 3, 4, 5. So as you can see, 1, 2, 3, 4, 5 here is definitely a string. But kung inyong tanawon, they are also digits. Pero bawal na siya gamitan ng mathematical equation because again, 1, 2, 3, 4, 5 is basically a string. So string cannot be used in mathematics ng mga calculation. So how do you make 1, 2, 3, 4, 5 in numeric value? So diriyan na mo gamit karon ang parsing. So how do you parse? Well, you have to identify first kung unsa nga data type ang gusto nimo i-convert si string into. 'Di ba? For example, gusto na ako i-convert si num into double. So magbutang kag double dot parse double. And then, parse double is actually a method sa math nga class. And then, dito sa iyang parameter, ibutang nimo tong string nga gusto nimo i-convert into a double. So, for example, kana. So, what would be the output? Yes, definitely. That's 12,345.0 because double ang ato ang gi-convert. There. That's the answer. Pwede po din mo siya i-assign sa variable. Let's say, for example, i-assign nato siya og kanang, let's say, short. Short numval, for example. So, we'll have short dot parse short. So, num. Oops, wait lang. Wala dahil semicolon. Alright, wait lang. Tanggalon na to. Alright.
So this time, i-convert na to si num into a short nga data type. So pag run, yan, we have 1, 2, 3, 4, 5. So this time, numeric na siya. Okay? So that is how you, those are the three methods of converting one data type to another. Okay, we have the automatic conversion, the explicit conversion, of course, the parsing. Remember that parsing is only applicable if you are converting a string to a numeric value. Parsing in yung gamitin. Okay? So I hope na gets na. And last na itong i-discuss has something to do with concatenation. Okay? This is also very important because there are times nga pag may mo ko to concatenation, this is kanang murag isumpay-sumpay nimo ba? Isumpay-sumpay nimo ang data sa imong output. For example, magsumpay ka og numeric nga value, isumpay nimo kay string nga value, isumpay pud nimo kay boolean nga value. Is that possible? Ngayon mo siyang i-output altogether. Yes, that's possible by way of concatenation. Okay? So, I'll show you how to concatenate. Let's say, for example, we have string name, we have Joe Baden. Um, let's say, for example, string position, of course, is precedent siya, diba? Precedent. And then let's have double. Here's sa iyahang position. So, I think that's 4.0. Iyahang position. And then, let's say, for example, ang iyahang gender is male. Alright, so how do we concatenate right now? Oh, wait. So how do we concatenate? So isumpay na to siya. Marag himuha na to siya sentence ba nga moingon ta nga. Joe Biden is the president for Joe Biden is the president for 4.0 years. Ano na to siya? Okay, for example lang. So let's have system.out. Okay, so buta na to nga name. So kung ato ning i-output si name, so you have Joe Biden. Gusto na itong sumpayan pa jud lain nga statement. So butangan na to og plus, that is how you concatenate. Mubutangan kag plus. Dili na plus nga kana mag-add ha, concatenation na siya. Okay? Concatenation na si plus pag naga ni string tapos na plus, automatic na siya nga concatenation. Okay? So plus, let's say for example, butang na putag another nga string diri is the string na siya ha. Mag-concatenate na punta, butang na to position. Awa, kung imong irana karon, Joe Biden is the president. Okay, wala na ako nabutang space. So Joe Biden is the president. Okay, and then butang na mag-concatenate na po taglain. For ana, concatenate na pod. Here's concatenate na pod. Butang na to og here's nga string. Okay, so pag iran, so you'll have Joe Biden is the president for 4.0 years. Okay, so that's how you do concatenation. So basically, concatenation is just combining string ng mga variable, combining variables with another variables. Combining variables or mga values with another variables or values. And ang gamiton na nga symbol is ang plus nga symbol. Okay? So, I hope nga nasabtan ninyo pag maayo ang atong discussion with Java operators, Java variables and data types, and of course, ang mga techniques on how to concatenate and as well as how to convert our variables from one data types to another. Okay? So, I hope na naay nasabtan and we'll see you on our next discussion and God bless.